Günaydın. Günaydın. Sabahın 6.30'da bildiğin kaldık. Kokularıyla ya. Bakayım. Ne kokuyor? Limon. Ay. Ya limon kokuyor. Adamlar öyle limon. Limon şey diyor yeşilli. Hı hı. Sabah adapte olamıyor. Birazcık da gazım Bir var. de- Ay. Bir de ada gezi diye bir şey varmış. Adada Kuş mu ne? gayiz. Da gayet Tamam, bütün gece arkadaşlar. Cam falan yok yani tabii çadırda kalıyoruz. Evet. Cam yok. Camın yerine her şey şeffaf diyorum ya. Masaya gelmiş. Morning. Masaya. Good morning Masaya. Morning, how are you? I'm fine. You? Okay. Thank you. Lütfen. Lan muzları götürmüş sabah sabah bir iki muz atardı bize ya. Ha Masaya da geliyor. Evet. Şimdi safari'de bir yürüyüş yapacakmış. Uyuma. 2 günden beri 6.30'da kalkıyoruz bu herifler yüzünden. Ya saçma. Annemle gittiğimiz tatillerde 8'de kalkıyorduk bari. Annem ne kadar insaflıymış ya. Gene şey de geldi yanında. Kabileden arkadaşı da. Selim'in adını saçlar mısın balma mı? Yollar gene rezalet. Dünkü yattığımız yeri nasıl buldun? Çok güzeldi. Çadır ama yanlar tamamen şey camsız. File gibi. Çadır dediğin zaten öyle dedi değil mi? O zaman. Ne sanıyorsun? Aa tövbe estağfurullah. Korktum lan. This is Bu the asıl bushman. kabileden. Bushbed. Asıl kabileden. Şimdi yemin ederim bize ok atacak. Ama tabii yanımızda Afrika'nın çok değerli kabilesinden Masaylı arkadaşımız var. O bizi çözerdi olayı. O kız. Galiba Kızılderili. Yani ben birazcık daha böyle uyku sersemi olsam yerinden fırlardım. Bu şimdi bu adam burada yolu kesip diye gitmiyor muyuz oradan? Bilmiyorum olabilir hakikaten ha. Niye böyle döndük? Dönmüyoruz. Bilmiyorum kendi kendimize atraksiyon yaşıyoruz. Adama geri gidiyoruz. Yanındayız Sercan. O da geldi. Çekeceğim ama korkuyorum. Hello. Hello, morning. Morning, Ha, how are morning. you? Thank you. Welcome. Hoppa. Bizi karşılıyor. Onunla beraber yürüyecekmişiz. Hello. Hello, Didi. My name is Didi. Didi. Yeah. Eser. Gülşah. Nice to meet you. Yusha. Gülşah. And you? Eser. Eser Yes. and Yusha. Yes. Okay, so welcome. Şimdi Bush'a ile beraber avlanacağız. Yeah, siz. Dedi ki From Holland? no Turkey. Turkey, Istanbul, you know. Yeah, I know Istanbul. Herkes de biliyor hiç biliyor Herkes- falan değil yani. Türkiye bilmeseler İstanbul'u biliyorlar. Türkiye'yi biliyor. Şimdi ormanda avlanacağız. Her şey sorabilirsiniz diyor. Means big. Ah, they become bigger. This one is small, yeah. Small around. Yeah. 30 santim kadar oluyormuş. Aşkım kafasına koyuyor ya. Okey. Abi inanılmaz Ay ne ya. güzel yürüyor. Bak böyle yapıyor. Gördün mü? Baksana nasıl yürüyor. Aşkım Allah Allah bu 40 ayak değil bu başka bir şey. I am Bu friendly ne? with all animals in my life. I am friendly. with friendly? All animals. yes. Bütün hayvanlar Evet. arkadaşım diyor. Düşen bir ceylan görürsen beni hatırla demiştin. Ha, üstüne sürüyor. Aşkım buradan bir ses geliyor. Ha? Arkamızda.
Güzel değil mi? Mükemmel. Aşkım birimiz girsek buraya çıkamayız. Yürü canlandırıyor. C'est the taxis. Yes. The open. But we are boiling or we fry them. Yeah, really? Yes. Delicious. Delicious. So much. There is a lot of the protein, my friend, and fat. If you want to use the other way, you take all of the wings off. When you take the wings off, Yes. you keep in your hooks and you go to fish. Aa, You get a very Sen big gerek yok. African catfish. büyük bir fil 10 kilo kaka yapabiliyormuş. Maşallah. Yani miniden fazla yapıyor. Bu kakaları bayağı alıyor. Bot gibi onlar bak. Onu anlatamam. Şöyle kullanılıyor. But now it's not dry so much. Sigara mı yapacak? Want it dry, Really? of course. Yok versin. Fil kakası sigara oluyor. It's very benefit. Benefit? Yeah, it's very benefit. Abi içecek deme şimdi. İnanmıyorum ya. Ya içiliyor dese inanmazdım yani. It's good. Hafif. How to break them. Bunları mı yemek için çıkmış? Evet. Aa, aşkım bak nasıl yiyor. Arum. Yum, yum, yum. Isırıyor aşkım bir de o. Aa. Elini de ısırdı o. Putting me now here. Now I can leave again. Çok acıkınca böyle yapıyorlarmış. No, no, no. Bayağı ısıttılar adamı. Aha. No. Ya inanılmaz ya. Karibu. Garip. Welcome. Babunlar, insanlar da eski zamanda karınları ağrınca Cleaning. böyle To yapıyormuş. clean, I eat the fresh. Böyle yapınca karın ağrısı geçiyormuş. Allah Allah, vay ağaç kakan gibi. Mahvolduk işte. Burası bizim evin hemen yanı. Gece bunlar mı gürültü yapmışlar ya? La it oğlu itler sizi. Babun. Aa bak biri sakat aşkım arkadaki babun görüyor musun? Şurada da var. Allah Allah ya. Görüyorum koca ormanda. He. Bak oturmuş nasıl oturuyor ya. Burası bizim kaldığımız yer. Ben bir odaya gideceğim. Bak aşkım arkada bir şey koşuyor görüyor musun? Bak sincap herhalde onlar. Bak orada da babam var. Ve üstümüzde maymun. Şşt.
Bu hırsız maymun yalnız ha. Valla onlardan olsun. Yukarıda da varmış.